Íosa, tar chugainn. Tar, a Thiarna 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 Íosa, tar chugainn. Dia dhuit, agus fáilte romhat don Aifreann. Agus é á cheiliúradh agam don uair dheiridh ar Ascaill Uí Ghríofa i mBleá Cliath. Tráthnóna beidh mé ag dul ar ais go dtí m'áit chuí fhéin, sé sin, an Mhainistir, Esker, Mainistir Naomh Pádraig, Baile Átha an Rí, Contae na Gaillimhe. So, ar an seachtain seo chugainn agus as sin ar aghaidh, beidh mé ag léamh an Aifrinn ar an Máirt agus ar an Déardaoin ag 12 ó Esker. So tá mé ag fágáil slán leis na lads inniu, cuid acu tá siad imithe amach as an teach cheana féin ach cuid eile acu beidh dinnéar againn agus ansin líonfaidh mé na málaí go léir isteach sa charr. Tá sé á dhéanamh agam chuile lá ag an Aifreann, roimh an Aifreann, go ndéanaim an coinneal a lasadh agus guí ar son, guí ar son na marbh. Mar a dhéanadh ár muintir fadó, bhíodh paidreacha á rá acu le haghaidh na hócáidí san. A Dhia na glóire, tabhair suaimhneas síoraí do na mairbh agus dóibh siúd a fuair bás inniu. So, guím rath Dé oraibh go léir pé áit a bhfuil sibh. páirteach san Aifreann i Sasana nó san Afraic nó san Astráil nó i Meiriceá nó i sa Tuaisceart, in Ard Mhacha, i mBéal Feirste nó Tír Chonaill nó Gaillimh nó Maigh Eo nó Cárna nó sa Cheathrú Rua nó sa Rinn nó Baile an Fheirtéaraigh agus Dún Chaoin. Dún Chaoin agus Baile Bhúirne, sin an áit a bhí i gceist agam. So mar sin a phobal, sea, tosóimis in ainm Dé, in ainm an Athar agus an Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Grásta ár dTiarna Íosa Críost agus grá Dé agus cumann an Spioraid leat agus libh go léir. Machnaímid anois nóiméad agus iarraimid maithiúnas ó Dhia agus iarraimid maithiúnas uathu siúd a ghortaíomar. Admhaím Dia Uilechumhachtach agus agaibhse, a chairde, gur pheacaigh mé go trom le smaoineamh agus le briathar, le gníomh agus le faillí, trí mo choir féin, trí mo choir féin is trí mo mhórchoir féin. Ar an ábhar sin impím ar Naomh Muire Síoróg, ar na haingil agus ar na naoimh, agus oraibhse, a chairde, guí ar mo shon chun an Tiarna Dia. 's go ndéana Dia Uilechumhachtach trócaire orainn, go maithe sé ár bpeacaí dúinn 's go dtreoraí sé chun na beatha síoraí sinn. Amen. A Thiarna, déan trócaire. A Chríost, déan trócaire. A Thiarna, déan trócaire. Scoithimis. Agus an paidir, sean-phaidir Gaelach le rá roimh éisteacht le briathar Dé. Tabhair eagna dúinn, a Naomh-Sprid chaoin, go n-éistfimid led bhriathar fíor, is go gcuirfimid inniu i ngníomh beart de réir a gcloisimid. Amen, a Thiarna. Amen. So, ábhar machnaimh dúinn ón Bhíobla. Pól ag scríobh chuig muintir na Róimhe. B'fhéidir go raibh sé i bpríosún ag an am seo. Sa Róimh, dar ndóigh, bhí sé i bpríosún. Cad a déarfaimid faoin méid sin, más ea? Má tá Dia ar ár dtaobh, cé atá inár gcoinne? Nuair nár lig sé uaidh a Mhac féin. Ach é a thabhairt suas ar mhaithe linne go léir, cén fáth nach mbronnfaidh sé gach grásta eile orainn ina theannta chomh maith? Agus cé a dhéanfaidh lucht tofa Dé a chúiseamh nuair atá Dia dár saoradh? Cé a dhéanfaidh ár ndaoradh? An é Críost a dhéanfaidh é? An té a fuair bás agus a tógadh ó mhairbh, atá fós ar dheis Dé agus atá ag idirghuí ar ár son? Cé a scarfaidh ó ghrá Chríost sinn? Trioblóid, an ea? Nó cruatan? Nó géarleanúint? Nó gorta? Nó nochtacht? Nó grúis? Nó an claíomh féin? Nó an víreas atá inár measc anois? Ach sna cúrsaí seo go léir beirimid an bua go caithréimeach tríd an té úd a thug grá dúinn. Mar táimid cinnte dearfa de nach bhféadfaidh bás ná beatha, aingil ná prionsaí ná cumhachtaí, nithe atá ann anois ná nithe atá le teacht, an domhan thuas nó an domhan thíos, ná dúil cruthaithe ar bith eile sinn a scaradh ó ghrá Dé atá in Íosa Críost ár dTiarna. Phobal Dé, sé sin briathar Dé. Nach deas é? Tugann sé an-misneach dúinn bheith ag breathnú agus ag léamh agus ag machnamh ar sin. Molaigí an Tiarna, molaigí in airde é, beannaigí an Tiarna, ár mbuíochas dó. Alleluia, Alle, Alleluia. 'S go raibh an Tiarna libh. Sliocht as an Soiscéal Naofa de réir Naomh Lúcás. Agus dúirt Íosa, Ná tugaigí breith, agus ní thabharfar breith oraibh. Ná daoraigí, agus ní dhaorfar sibh. Maithigí, agus maithfear daoibh. Tugaigí agus tabharfar daoibh. Tomhas maith, fuinte, craite, crochta, a chuirfear chugaibh in bhur n-ucht, óir is leis an tomhas lena dtomhaiseann sibh a thomhaisfear chugaibh ar ais. So ná déan breithiúnas, ná déan breith ar duine ar bith, fág i lámha Dé. Agus má leanaimid an treoir sin, beidh gach rud ina cheart againn, nach mbeidh? Bhíos ag breathnú ar an teilifís aréir le haghaidh an nuacht ag a naoi a chlog agus bhí duine ann agus bhí sé ag cur an cheist nó ag moladh b'fhéidir go mór dúinn an Nollaig a chur siar agus í an ceiliúradh a bheith againn amach anseo. b'fhéidir fiú amháin sa bhliain úr, agus dúirt mise liom féin, agus an é nach mbeidh aon rud le ceiliúradh againn ar an 25ú lá de mhí na Nollag? Nach mbeidh aon duine ann chun teacht go dtí an cóisir agus bheith páirteach? mar tá muid gnóthach ag ullmhú do rud éigin atá curtha siar. Cúpla céad. Mé ag ceapadh dhom féin go pearsanta agus ní ceart dom breith a dhéanamh ar aon duine ach tá mé ag ceapadh go bhfuil muid ag dul thar fóir ag caint leis an víreas agus an Nollaig a bheas ann, an cén sórt Nollaig, nach mbeidh sé agam ag dul amach is bheith ag siopadóireacht is ag siopadóireacht is ag siopadóireacht. Yeah, bíonn pian ag fulaingt mar ní bheidh, b'fhéidir nach mbeidh ár gcairde in aice linn agus thart timpeall orainn agus tá sé sin dian. Ach má tá muid i gCríost, má tá muid i gcomaoin le Críost, tá muid i gcomaoin lenár gcairde go léir agus an clann, is cuma má tá siad san Afraic, má tá siad Timbuktu, má tá muid i gcomaoin le Íosa, tríd an ngrá, tá muid i gcomaoin leo. Agus sin an rud atá á ceiliúradh againn Lá Nollag agus tráth na Nollag. Ach ní bheidh an dearcadh ceart againn muna ndéanaimid machnamh ar an scéal bunúsach atá taobh thiar den féile seo. Dia, ár Slánaitheoir, a chuir chugainn Íosa a Mhac mar Slánaitheoir againn. Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn, Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn, Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn, Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn. Bíodh mar sin. So déanfaimid anois an arán agus an fíon a ullmhú. Arán na beatha, fíon an tslánaithe, Gníomhartha na seachtaine chugatsa, a Rí. Arán na beatha, fíon an tslánaithe, Íosa Mac Dé linn i gcónaí. Scaipigí anois, a chairde, go nglaca Dia an tAthair Uilechumhachtach leis an íobairt seo, uaimse agus uaibhse. Is go nglaca an Tiarna leis an íobairt seo ó mo lámha, chun onóir agus glóir a ainm, chun sochair dúinne agus don Eaglais uile. Go raibh an Tiarna leat. Tóg do chroí in airde is gabhaimid buíochas leis an Tiarna Dia. A Athair atá ar neamh, is iontach go deo thú agus is mian linn mar sin i gcónaí agus i ngach áit buíochas ó chroí a ghlacadh leat le hÍosa Críost ár nDeartháir. Tá gach rud tugtha dúinn trí Íosa. Fuair sé bás ar ár son le grá, agus sin an fáth a bhfuil áthas is aoibhneas orainn. Ba mhaith linn dá bhrí sin, lenár gcairde go léir, tú a mholadh is buíochas a ghlacadh leat go hard is muid ag canadh go háthasach le chéile. Is naofa, naofa, naofa thú, a Thiarna Dia na slua, neamh agus talamh lán de do ghlóir, Hosanna sna harda. Is beannaithe an té atá ag teacht in ainm an Tiarna, Hosanna sna harda. A Thiarna, níl teorainn ar bith le do mhaitheas ná le do ghrá. Is uaitse a thagann chuile ní atá ar fónamh. An bháisteach bhog a chuireann an féar glas ag fás. An lá breá gréine, áilleacht is éagsúlacht na mbláth, scálaí dorcha na gcrann, muintearas is grá idir chairde, is tusa a thugann dúinn iad seo ar fad. A Thiarna. Impímid ort an Spiorad Naomh a chur anuas ar na mbronntanais seo ar bhord na haltóra. Naomhóidh do Spiorad iad is déanfar díobh corp agus fuil ár dTiarna Íosa Críost. An oíche sula bhfuair sé bás ar ár son, chaith sé béile lena chairde, agus le linn an tsuipéir, thóg sé arán, ghabh sé buíochas leat, bhris an t-arán agus thug dá chairde é á rá, Glacaigí agus ithigí uilig é seo, óir is é seo mo chorp a thabharfar ar bhur son. Nuair a bhí an suipéar thart, thóg sé an chailís a bhí lán fíona, bheannaigh agus thug dhá dheisceabail é á rá, Glacaigí agus ólaigí uilig aisti seo, óir is í seo cailís mo chuid fola, fuil an Nua-Thiomna shíoraí, doirtfear í ar bhur son agus ar son an chine dhaonna chun maithiúnas na bpeacaí. Déanaigí é seo i gcuimhne ormsa. Fógraímis rún Dé óir an chreideamh. Mo Thiarna 's mo Dhia, mo Thiarna 's mo Dhia. A Athair, a chuimhnigh dúinn ar bhás Íosa, tá gliondar orainn gur aiséirigh sé arís is go bhfuil sé beo inár measc anois ag cúnamh dúinn chun grá a thabhairt dá chéile mar a rinne sé féin. Táimid ag tairiscint duit an t-arán naofa is an cupán, siod iad ár mbronntanais, is beimid sona sásta i do sheirbhís le cabhair na mbronntanas seo. Glac uainn iad mar dáiríre is é Íosa Críost do Mhac atá dár n-ofráil againn. Glór, glór do Dhia, glór do Dhia sna harda. Glór, glór do Dhia, glór do Dhia sna harda. 'S é ár nguí anois, a Athair, go méadódh is go neartódh an Spiorad Naomh ceangal grá an mhuintearais idir chuile dhuine atá páirteach sa gceiliúradh seo. Glór, glór do Dhia, glór do Dhia sna harda. Féach anuas go cineálta orainn, a Athair, is bí cineálta lenár bPápa Proinsias, lenár nEaspag Diarmuid. Tabhair suaimhneas síoraí dár mairbh. Suaimhneas síoraí tabhair dóibh, suaimhneas síoraí Tabhair dóibh suaimhneas síoraí, tabhair dóibh suaimhneas síoraí, tabhair dóibh. Déan níos fearr muid ar chuile bhealach, sa chaoi gur fiú muid a bheith páirteach i do ghrá, is in éineacht le Muire, Máthair Dé, Máthair na Síorchabhrach, Seosamh, a fear céile, Naomh Pádraig agus Bríd, Gobnait agus Caomhán, Mac Dara, Éanna. Is do chlann uile a bhfuil grá curtha in iúl acu duit. Is trí Íosa agus leis agus ann. A thugtar gach onóir agus glóir duitse, a Dhia an tAthair uilechumhachtach, mar aon leis an Spiorad Naomh, tré shaol nan saol. Áiméan, a Thiarna, Áiméan, Áiméan, Áiméan. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar t'ainm, go dtaga do ríocht, go ndéantar do thoil ar an talamh mar a níthear ar neamh. Ár n-arán laethúil tabhair dúinn inniu, 'gus maith dúinn ár bhfiacha, mar a mhaithimidne dár bhféithiúna féin, agus ná lig sinn i gcathú, ach saor sinn ó olc. Saor sinn ó gach olc, impímid ort, a Thiarna. Tabhair dúinn síocháin lenár linn, ionas go mbeimid, le cabhair do thrócaire, saor ón bpeaca i gcónaí agus slán ón uile bhuairt, agus muid ag súil go lúcháireach le teacht ár Slánaitheora, Íosa Críost. Óir is leatsa an ríocht agus an chumhacht agus an glóir tré shaol nan saol. A Thiarna Íosa Críost, a dúirt le d'aspail, Fágaim síocháin agaibh, tugaim daoibh mo shíocháin. Ná féach ar ár bpeacaí, ach ar chreideamh t'eaglaise. Tabhair síocháin di, agus aontaigh í ina chéile faoi mar is toil leat féin. Tusa a mhaireann agus a rialaíonn trí shaol nan saol. Áiméan. Áiméan, a Thiarna. Áiméan. Síocháin an Tiarna libh i gcónaí. Shalom, a chara agus a chairde. Uain Dé, Uain Dé, a thóganns peacaí an domhain, déan trócaire orainn. Uain Dé, Uain Dé, a thóganns peacaí an domhain, tabhair dúinn síocháin. A phobal Dé, siod é Uan Dé, siod é an té a thógas peacaí an domhain, is binn dúinne a fuair cuireadh chun séire an Uain. A Thiarna, ní fiú mé go dtiocfá faoi mo dhíon, ach abairse an focal agus leigheasfar m'anam. Corp Chríost. Íosa mhilis, ní síocháin duit mo theanga, ní lóistín duit mo chroí, ach bronn orm do bheannaíocht 's go bhfana sí agam a choíche. Galar coimirce Chorp Glan Íosa, Abhlann Naofa is mó muinín. Saor ár gcroí ó chion na peacaí. Aoibhinn, aoibhinn, aoibhinn do theacht, a Thiarna chugainn. So beidh mé ag léamh an Aifreann arís ar an Máirt seo chugainn ag 12 a chlog. So bí linn agus abair le do chairde a bheith páirteach linn. Go raibh an Tiarna leat. 'S go mbeannaí Dia Uilechumhachtach thú agus sibh, Athair, Mac agus Spiorad Naomh. Amen. Tá an tAifreann thart, imígí faoi shíocháin. Agus mantra beag agus muid ag ullmhú muid féin don Nollaig. Ní hé leis na maisiúcháin go léir agus na bronntanais go léir ach ár gcroí chun go gcuirimid fáilte roimh Íosa Críost agus fáilte roimh chuile dhuine a bhfuil cion agus grá againn dóibh agus na daoine nach bhfuil meas againn orthu. Nach bhfoghlaím é seo i ndiaidh na Nollag agus go mbeidh meas againn ar chuile dhuine. Tar, a Thiarna Íosa, tar chugainn. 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 Cuairt ar an Naomhshacraimint. Líonann Dia muid go hiomlán, idir corp agus anam. Agus freagraíonn muid go hiomlán dó le corp agus anam. Is fíor le rá é gurb ionann an urnaí agus ardú intinne agus croí le Dia. Ach gabhaimis freisin lenár gcoirp, lenár gcosa, nuair a shiúil muid chuig an Aifreann nó an gComaoineach. 100,000 fáilte romhat, a Íosa, a Íosa. 100,000 fáilte romhat, a Íosa. 100,000 fáilte romhat, a Shlánaitheoir. 100,000 míle fáilte romhat, Íosa, a Íosa. Fogha Dé 'nár dtriall go leanaim, Briathra Dé 'nár mbéal go gcanaim, 's grásta Dé inár gcroí 's ár n-anam. A soilsiú slí chun Dé dhúinn. Slán, slán, a chroí is a chara, Slán, slán, ach ní mian liom scaradh, Slán, slán, bí ag triall 'nár mhaire, Amach ar fud an tsaoil linn. Tráth an cheo 's tú ár lampa solais, Réalt na maidne san oíche dhorcha, Long gan briseadh i measc na dtonnta, Sín do lámh soir sinn. Slán, slán, a chroí 's a chara, slán, slán, ach ní mian linn scaradh, slán, slán, bí ag triall 'nár mhaire, amach ar fud an tsaoil linn. Tiocfaidh lá nuair a léifear Aifreann, sinn ar lár inár luí sa teampall, Tar a Ard-Rí is tóg ár n-anam suas go flaithis Dé leat. Slán, slán, a chroí 's a chara, Slán, slán, ach ní mian liom scaradh, Slán, slán, bí ag triall 'nár mhaire, Amach ar fud an tsaoil linn.